Pozdrav svima i dobrodošli radoznali umovi na putovanje kroz vreme, duhovnost i jednu od spoznaja naše stvarnosti. Dobrodošli na Ganesha kanal, moje ime je Jelena i danas zaranjamo duboko u enigmu i razumevanje Kali Juge. Prema vedskim mudracima život na zemlji je pod uticajem ogromnih kosmičkih sila koje dolaze od udaljenih zvezda. A te zvezde koje obasjavaju naše noćno nebo nisu samo udaljeni svetlići objekti, već i kosmički mistični izvor svih stvari. Tako reći, ove kosmičke sile koje slede svoje cikluse, ogromne cikluse, određuju prirodu i kvalitet vremena i života na planeti Zemlji. Postoje ciklusi rasta i ciklusi pada za sve što postoji i oni se smenjuju kao plima i oseka. Među brojnim tim ciklusima i njihovim periodima, podperiodima, postoji jedan koji je posebno interesantan i koji veoma zaokuplja maštu miliona ljudi, a to je Kali Juga. To doba predstavlja deo velikog kosmičkog ciklusa i to tamno doba u univerzumu i na zemlji možda i mi danas živimo. Prema čuvenom Saptariši kalendaru ili kalendaru 7 mudraca, ova intrigantna Kali Juga trebalo bi da se završi sa 2025. godinom, što deluje iznenađujuće i veoma ohrabrujuće. I da li je zaista to moguće, saznaćete u ovom video zapisu, te ostanite do kraja. Svi smo izloženi kosmičkim silama koje slede svoje ogromne vremenske cikluse. I tako reći, sve te energije imaju svoje vreme izraza i puno pravo na svoj izraz u datom vremenu. Zapravo, postoji neki krajnji cilj i smisao svakog od tih ciklusa. Kali Juga predstavlja deo vremenskog ciklusa koji također ima svoj značaj. I hajmo zajedno da otkrijemo šta je zapravo Kali Juga. Kali Juga je jedan od 4 velika perioda ili doba unutar velikog kosmičkog ciklusa koji se naziva Čatur Juga. Inače, pored Kali Juge postoji i Satya Juga, Krita, Treta Juga i Dvapara. To vam je kao jedan ogromni kosmički sat, jer to tako treba zamisliti, koji otkucava jedno posebno kosmičko vreme u univerzumu kroz sva ta 4 pomenuta doba ili juge. Juge zapravo predstavljaju i određeno prisustvo svetlosti, inteligencije i znanja tog kosmičkog uma u univerzumu i na zemlji. Kali Juga zaista ima tu posebnu intrigantnu pozadinu i kažu da je počela ubrzo nakon velikog rata u drevnom velikom Baratu, opisanom u čuvenom delu Mahabharati, jednom od najpoznatijih i najopširnijih epova u ljudskoj poznatoj istoriji. Tačnije rečeno, u vedskoj kosmologiji Kali Juga se opisuje kao doba ljudskih poroka, sukoba i duhovne tame. Kali je zapravo demon koji vlada i provocira ljudski rod. Inače, sam naziv Kali je sanskritska reč koja u prevodu znači svađu i razdor. A šta drugo radi demon nego da pravi razdor i svađu? Dakle, prema pomenutim drevnim tekstovima Mahabharate, Kali Juga je u odnosu na planetu Zemlju vreme kada su ljudska vrlina i duhovna svest na najnižem nivou. Opisuje se kao doba sukoba, konfuzije i materializma. Također, Mahabharata pruža i živopisne opise ove Kali Juge, kao što su slom društvenog poretka, masovna i rastuća pohlepa, okrenutost materializmu, nestajanje duhovnih praksi i uspon lažnih proroka i lidera. Ovo zvuči poznato. Dakle, mnogi bi se složili da ovo savršeno opisuje naš svet u kome živimo. Ali evo gde stvari zaista postaju zanimljive. Kada je Kali Juga počela i kada se ona završava? Zapravo, koliko dugo traje Kali Juga? Uprkos razređenom teološkom okviru ciklusa Juga, datumi početka i završetka Juga i sa njima i Kali Juge ostaju obavijeni velom misterije. Najčešće prihvaćeni datum je 3102. godina pre nove ere. Po drevnom astronomu Aryabhati, ali i po nekim drugim autorima, ovaj datum, znači ova 3102. godina pre nove ere, ipak je obavijena velom misterije i iziskuje dalje istraživanja, jer nema jasnih astronomskih dokaza ni u jednom drevnom tekstu i delu na sanskritu. Po zvaničnim izvorima, Kali Juga je počela te godine, 3102. I to, znači, navode
Purane, za koje se kažu da su napisane u vreme početka hrišćanske ere. Dakle, po Puranama Kali Juga traje 1200 božanskih godina, to jest 432.000 ljudskih godina. Po Puranama mi se nalazimo tek na početku Kali Juge, to jest ako je Kali Juga počela 3102. godine, kako navodi jedan od indijskih astronoma, Aryabhata, mi se trenutno nalazimo u 5126. godini Kali Juge i ostaje nam ni manje ni više nego 426.874 godine, računajući od aktualne ove 2024. Wow, ovo zaista zvuči obeshrabrujuće, te sam lično počela da istražujem da li je zaista to tako i moguće. I pronašla sam da po nekim autorima, astrolozima, kao što su Sri Yukteswar i David Frawley, Kali Juga ima drugačije trajanje. Znači, traje oko 3000 godina ili 1200, ali ovog puta ljudskih godina. Potom Aryabhata, pomenuti čuveni indijski astronom, otkrio je da su visoko napredna bića koje su donela mudrost i znanje civilizaciji poučavala o tome da je svaka juga jednaka, a to znači da svaka juga, Satya Juge, Treta, Dvapare i Kali Juge, traje po 3000 godina, znači traju jednako, gde je 2700 godina izraz juge u punom potencijalu, dok je preostalih 300 godina jedan prelazni period ili period tranzicije i mešavina energija dve juge. Lisa, još jedan proslavljeni astronom drevne Indije, također smatrao da su juge jednakog trajanja. Tako su dvojica ovih najcenjenijih astronoma drevne Indije, Aryabhata i Polisa, verovali u ciklus juga koji se sastoja od 4 juge jednako trajanja od po 3000 godina. Dakle, šta da mislimo o svemu ovome? Da li smo zaista u Kali Jugi? Kada je ona zaista počela? Koliko ona zaista traje? Kada će se završiti? Te hajde da pogledamo neke argumente najpre i činjenice koje mi trenutno živimo, to jest da najpre razmotrimo sve ove naše događaje i da li sve to zaista liči na Kali Jugu. Šta se dešava u svetu i šta je to evidentno? I evo počinjemo sa samog vrha. Dakle, međunarodne, privatne i vojne korporacije pokušavaju da dominiraju svetom sa svim oblicima društvenih, političkih, geoloških, psiholoških, socijalnih, ekonomskih, finansijskih inženjeringa. Ti vidljivi i nevidljivi vladari seju već decenijama, ako ne i vekovima, strahove, iluziju napretka, iluziju prosperiteta, seju lažne vrednosti, seju propagandu i neprestano nasilje. Dakle, svedoci smo sveopšteg i moralnog propadanja. Tu je i totalna degradacija vrednosti porodice sa zloupotrebom ljudskih prava, demokratije, to masivnim medijskim i političkim propagiranjima, favorizovanjem ekstremne manjine, znate na šta mislim, kaže se LGBT. Nauka i naučni sistem su postali toliko slepi, zaslepljeni profitom, da nema uopšte ni morala, ni kritičkog mišljenja, a da ne pričamo o humanosti. Ljudi su privučeni gradskim životom, nažalost, otuđuju se od prirode, živeći u tom betonskom okruženju i u kutijama koje nazivaju svojim domovima. Kada je čovjek otuđen od prirode, on je otuđen od sebe i od svoje prave ljudske i humane prirode. Tu su i mnoge tehnologije kojima nismo dorasli ili jednostavno ne znamo za njih da postoje, a koriste se u tajne i manipulativne svrhe. Tu je i velika pretnja veštačkom inteligencijom, čija kreacija ima za cilj masovnu kontrolu, što predstavlja i najveći rizik za ljudski rod i život na planeti. Naširoko se koristi destruktivna i nevidljiva nanotehnologija, a hrana, voda i vazduh su toliko zagađeni da prosto se pitamo šta se dešava, zbog čega nam se to dešava, i to na svim prostorima planete. Dakle, da li je to namerno, da li je to nesvesno? Također, svedoci smo, ako ne i nesvesni učesnici zaista velikog uništavanja životne sredine i masakara nad florom i faunom. Tu je i perverzna manipulacija vremenskim uslovima koji se stručno naziva geoinženjering i već decenijama vidimo čudne tragove na nebu i vidimo čudno sivo nebo sve više nego plavo i vedro.
Razmislite o tome. Puno toga je čoveku ispred nosa, ali on ne želi da vidi, jer bi radije da živi u tami. I možda je ta tama Kali Juge u ljudskom biću blokirana strahom da otvori oči, da vidi svetlo istine. Strah da pogleda jednak je strahu od slepoće. Da suočavamo se sa izazovima bez presedana, manipulacijom naših umova od strane samozvane elite. Nažalost, prisutne su i sve veće finansijske i ekonomske nejednakosti i polariteti. Pravi matriks koji na sreću sve više otkrivamo. U posljednje vreme sve više ima i smena vođa i lidera političara, mnogi od njih nestaju sa scene iz brojnih razloga, bez izuzetka su i poznate ličnosti iz sveta biznisa, muzike, filma i medija. Neki su ucenjeni, neki su korumpirani do guše i nikom ništa. Drugi naprasno podnose ostavke, neki su napadani, ranjavani, neki su čak i ubijeni, neki su navodno izvršili samoubistva, neki su se naprasno razboleli, a neki su opet uhapšeni i tako dalje. Dakle, scena koju posmatramo vrvi od poluinformacija, dezinformacija, laži i propagande, ma gde je istina? Lako je pogledati naslove u medijima koji decenijama seju strah, mržnju i nasilje. Tragični događaji su na sve strane, a morala, ljubavi i saosećanja nigde na vidiku. Zaista je lako da pomislimo da živimo u najgorim vremenima. Rekli bi Kali Juga u pravom zamahu. Pad ljudske civilizacije u kaljugu nesvesti i neznanja. Možda živimo i u nekoj psihološkoj operaciji. No na kraju, da li je ovo zaista prava ljudska priroda? Ili je to samo izraz Kali Juge i izazov Kali Juge? Da li nju da krivimo ili nešto što ne valja unutar nas? Ja? U stvari, da li je Kali Juga odraz ljudske svesti, to jest nesvesti? Ali pre nego što pređemo na zaključke, hajde da zaronjimo još dublje. Ipak moramo priznati da u ovim vremenima u kojima živimo, svedoci smo napretka i buđenja u duhovnom smislu. Jer se krećemo sve više i više ka razumevanju situacije u kojoj živimo, to jest šta se zaista dešava u ovom svetu. Duhovna svest ipak raste, ja? Ona raste u mnogim delovima sveta. Afrika se oslobađa, recimo, ajde to. Imamo sada ovu situaciju u istočnim zemljama, u zemljama BRICS-a. Dakle, imamo i znanje i prave informacije i istinu koja izlazi malo po malo na videlo, koju određeni broj ljudi, nažalost, trenutno ignoriše. Na sreću ili nesreću, povećana je i povezanost i razmjena informacija, gdje treba biti i oprezan i ostati i hladne glave, radi selekcija tih istih razmjena informacija. Ne znam da li ste svesni, ali vodi se zaista jedan žestok rat informacijama, jedan informacioni rat, jedna nova vrsta rata, koji je zapravo i jedna vrsta velikog rata i ne predstavlja neki veliki treći, ni nuklearni, ni ne znam koji rat konvencionalne prirode, dovoljno da imamo njega, ovaj rat, koji mediji zapravo propagiraju, koji mediji zagovaraju, a opet s druge strane postoje neki drugi mediji koji imaju neke opet važne informacije i predstavljaju zlatnu nit koja nas povezuje sa istinom. Dakle, treba tražiti. Ti isti mediji koji odmažu i mediji koji pomažu nalaze se u tom informacionom ratu. Ko sad finansira ove medije koji svi jednostavno gledamo, jel ti neki glavni opšti mediji? Njih finansiraju vladari iz tame. Dakle, dovoljno je da pogledamo ko finansira određene medije i sve će vam biti jasno. Isplivavaju i neke druge informacije i neka potpuno nova saznanja o našoj pravoj istoriji, o poreklu naše ljudske civilizacije. Kakav Darwin i njegova nebulozna teorija evolucije. Raste svest o društvenim, političkim, istorijskim, finansijskim, ekonomskim, vojnim, naučnim, zdravstvenim i ekološkim pitanjima. I svest će rasti sve više i više jer je nezaustavljiva. Istina je nezaustavljiva. Prosto suočavamo se skoro neizbežno i sa šokovima svesti i sa ogromnom količinom zla koja nas okružuje. I sve to budi jedan prirodni otpor u svakom normalnom ljudskom biću. Istina, tu ima i straha, ima i besa, možda i nemoći, ali kogod da se tako osjetio među nama, sigurno negdje duboko u sebi osjeća da mora nešto da preduzme i da se izvuče iz tog negativnog vrtloga uma koji je na kraju čista iluzija koja hrani naše mrakove pa potom i tuđe. Opšte, dakle, budi se duh u nama, i potreba da se održi svetlost, vrlina i istina. Da, ovo je pravi duhovni rat kroz koji prolazimo. Mnoge duhovne tradicije vide Kali Jugu više nego period pada ljudske svesti i morala. Naime, neka duhovna imena današnjice Kali Jugu vide kao priliku za
ubrzani duhovni rast, gdje izazovi sa kojima se suočavamo mogu ubrzati našu evoluciju. Drugi to tumače kao vreme kada je veo između materijalnog i duhovnog sveta najtananiji, pružajući duboke uvide i velika preuzimanja svesti, ishodno tome duboke unutrašnje promjene. A sada hajde da se vratimo kroz vreme do porekla ovog koncepta u jugama. Ideja velikih vremenskih ciklusa i perioda razvoja i prosperiteta kao i pada postoji u svim velikim civilizacijama. Mnoge drevne kulture od Kineza do Maja pa i do srpskog kalendara imale su slične ideje o cikličnosti vremena i o smjenjivanju perioda razvoja i pada ljudske svesti. Što se tiče samog koncepta juga, postoji nekoliko važnih tumačenja. Dakle, prvo važno tumačenje, ono koje smo već spomenuli na početku, je prema Puranama, koje su nastale u doba početka hrišćanske ere. Potom prema Manu ili prvom čoveku vedske kulture, koji je bio kreator ljudskih zakona nakon velikog potopa i čiji tekstovi i spisi potiču mnogo ranije, mnogo pre nego same Purane. Prema Šri Yuktesvaru, vedskom astrologu, joginu, koji je bio komentator Bhagavad Gite i Biblije, a između ostalog i guru Paramaši Yoganandi. I imamo isto jedan posljednji koncept koji je zaista vredan razmatranja, jeste Saptariši tropski indijski kalendar, po kome ni manje ni više Kali Juga se završava 2025. godine. Znači, naredne godine. No sada krenimo prema Puranama. Dakle, prema Puranama koje možda i liče na neka, ajde kažemo, evanđelja u hrišćanstvu, ali opet nisu evanđelja. Purana ima 18. Dakle, prema Puranama Čatur Juga ili Maha Juga sačinjena od 4 manje juge. To su Satja ili Krita Juga, Treta Juga, Dvapara Juga i Kali Juga. Ovaj ciklus od 4 manje juge ili Maha Juga sastoji se od 12.000 božanskih godina, što je ekvivalentno 4.320.000 ljudskih godina. E sad, 71 Maha Juga ili ove Čatur Juge, znači 71, čini jednu Manvataru, a 14 Manvatara čini veliki ciklus koji se naziva Kalpa. Jedna Kalpa je jednaka Brahminom danu. I univerzum je uništen ili bit će uništen na kraju ovog jednog Brahminog dana, na kraju Kalpe. Inače, svakom Manvatarom, koja je sačinjena od 71 Maha Juge, vlada jedan prvi čovjek koji se naziva Manu. U sadašnjoj Kalpi proteklo je do sada 6 Manvatara od mogućih 14. Ime 7. Manua koji vlada nad 7. Manvatarom sadašnje Kalpe je Vaivasvata. Inače, pisci Purana su kreatori ovih brojki, od kojih su mnoge izgleda napisane tokom prvih nekoliko vekova hrišćanske ere, a pretpostavlja se da nisu baš bili voljni da veruju da je Kali Juga kraća. To je sad jedna pretpostavka. Stoga je učinjen pokušaj da se produži trajanje Kali Juga razlikovanjem božanskih i ljudskih godina, gdje je jedna božanska godina jednaka 360 ljudskih godina. Njihovo rješenje je univerzalno i prihvaćeno, te je po njima dužina Kali Juge zasnovana na sumnjivoj računici, gdje je 1200 godina Kali Juge odjednom promijenjeno u božanske i kada se pomnoži sa 360 ljudskih godina, dobija se brojka od 432.000 običnih ljudskih godina Kali Juge. Wow! Otkrivanje datuma od početka Kali Juge iz drevnih tekstova na sanskritu i Purana prepuno je poteškoća, pošto su se uvukle i brojne netočnosti informacije ciklusa Juge koje se nalaze u njima. U mnogim tekstovima na sanskritu, dakle, trajanje Juge ciklusa je najvjerovatnije, dakle, veštački naduvano na abnormalnu vrednost od 4.320.000 godina. Uvođenjem ovog faktora množenja, dakle sa 360, koji je predstavljen kao broj ljudskih godina. I na kraju, znači, dobija se ogromna brojka, preko 4.320.000 trajanja Maha Juge ili Čatur Juge do jednog ciklusa. Kod nekih mojih ličnih razmišljanja povodom uopšte ove informacije od 432.000 godina trajanja Kali Juge po Puranama. Kada je u pitanju dužina Kali Juge, jer kad se vratimo sad na Kali Jugu koja je deo tog ciklusa, tog Čatur ciklusa, iznosi od 432.000 godina,
Postavila bih jedno pitanje. Da li se ova pozamašna brojka odnosi na razumevanje ciklusa univerzuma, a ne iz ugla našeg solarnog sistema i Zemlje u njoj? Jer ciklusi u univerzumu i ciklusi u solarnom sistemu nisu istih dužina usled prirode bića na koje se odnose. Jer zna se da u ciklusima postoje ciklusi, jer ciklusi u ciklusima pa ciklusi u ciklusima, a opet ovaj broj 360 koji služi za pretvaranje tih božanskih godina u ljudske predstavlja broj stepeni, kruga, to jest ciklusa. Te možda na kraju i postoji neki proporcionalni odnos između ciklusa, što bi značilo da Kali Juga univerzuma iz ugla božanskih bića ili deva traje njihovih 1200 božanskih godina, dok za nas ta specijalna Kali Juga univerzuma traje 432.000 godina, što se navodi u Puranama. Zapravo to možda predstavlja jednu mega čatur jugu, jel? Ceo znači ciklus od sve 4 juge od 4 miliona i kusur godina, jel? Opet s druge strane, Kali Juga našeg sunčevog sistema je možda jedna od čatur juga. I iz ljudske perspektive ona zaista možda i traje 1200 ljudskih godina, koja opet ima veze i sa precesijom ravnodnevice, ekinoksa. Dakle, ovo je samo jedna od hipoteza koju je objašnjavao i David Crowley, čuveni vedski astrolog, i to u svom delu Astrologija mudraca na strani 35. No, vratimo se mi sada, šta sad, eto, posle ovih Purana kaže Manuov zakon ili šta se govori i kroz važne tekstove na sanskritu kao što su i Mahabharata, i u suštini šta kažu naučnici koji kažu da zapravo ovi Manuovi zakoni su sastavljeni ranije od Purana i oni možda mogu biti verodostojniji. Dakle, oni zadržavaju prvobitnu vrednost ciklusa juga od ukupno 12.000 godina. Znači sve 4 juge traju ukupno 12.000 godina, ne pominjući sad te božanske ili ljudske godine kao što je reč u Puranama. Mahabharata navodi da je trajanje ciklusa juga zasnovano na danima i noćima ljudskih bića. Zoroastrijanci su također verovali u ciklus doba od 12.000 godina. A velika godina ili savršena godina antičke civilizacije bila je za nijansu različita i predstavljena je u trajanju 12.954 godine doba Cicerona ili 10.800 godina u doba Heraklita. Dakle, po Manu, legendarnom prvom čoveku i zakonodavcu na prostorima Barata nakon velike poplave, postoje 4 juge koje su date po hronologiji i količini i svetlosti koja je prisutna u njima. Znači, količini svesti koja je u njima prisutna. Najpre, to je Satja juga, vreme istine i savršenstva, gde su inteligencije i znanje prisutni u potpunosti u svemu, u univerzumu, u punoj vrednosti i izrazu, tako reći 100%. Njeno trajanje po Manu je 4000 godina sa dodatkom 1/10 vremena, ovih 4000 godina, ili 400 godina, i to pre njenog početka i na kraju njenog trajanja, što daje 2 puta 400 godina za prelaz na 2 perioda do sledeće juge ili u totalu 4800 godina. Potom treta juga, kada vrlina inteligencije i znanje počinju da opadaju, to jest većinom su prisutni, ali ne u svima. To je nekih, ajde da kažemo grubo rečeno, 75% svetlosti i te inteligencije koja prodire na zemlji. Po Manu je u trajanju od 3000 godina sa prelaznim periodom od ukupno 600 godina i u totalu 3600 godina. Potom imamo 2 parajugu gde su svetlosti i tama u ravnoteži i izjednačeni, što daje 50% vrlina, inteligencije i znanja i 50% tame i neznanja. Ona je u trajanju od 2000 godina sa prelaznim periodom od 400 godina, što ukupno daje 2400 godina u totalu. I konačno tu je Kali Juga, koja nas ovdje najviše interesuje. To je doba pada ljudske svesti, gde je mračna strana ljudskog postojanja preovladava, gde je oko 25% civilizacije ljudske ta koja čuva vrline, inteligenciju i znanje, što je i naša pretpostavljena trenutna situacija. Ona po Manu traje 1000 godina u punom jeku sa prelaznim periodom od 200 godina ukupno, što je u totalu 1200 godina. Koliko ova 2 ciklusa juga, čatur ciklusa, pomnožimo sa 2, dobit ćemo 24.000 godina ili približnu vrednost velike godine.
Gledano iz drugog ugla, svaki ciklus precesije se može podeliti na dva dela, takođe, na rastući i opadajući deo. Rastući je onaj u kome se Sunce kreće u svojoj orbiti i mi sa njime ka centru galaksije, dok je opadajući ciklus precesije kada se Sunce u svojoj orbiti i mi sa njime kreće od galaktičkog centra, to jest udaljava se od izvora ka obodu galaksije. Dakle, rastući ili uzlazni ciklus precesije počinje od Kali Juge ka Dvapari, potom ka Treti i Satji, nakon čega nastupa opadajući ciklus precesije, ponovo znači počevši od Satje preko Trete, Dvapare i Kali Juge. Dakle, ovdje se ne dešava skok od Kali ka Satja Juge i zlatnom dobu jer je nemoguće, ili pad od Satje Juge direktno u Kali Jugu, tame, već se ciklus obavlja postepeno rastući ili postepeno opadajući. Dakle, čak i ako se mi sad trenutno nalazimo na nekom kraju Kali Juge, ne možemo skočiti u zlatno doba ili doba Satja Juge, već u doba Dvapara Juge, gde imamo jednaku neku prisutnost i svetlosti i tame. No, hajde da vidimo jednu drugu teoriju koja se zasniva na učenju Šri Juktešvara. Dakle, u svojoj knjizi Šri Juktešvar, Sveta nauka, izdata 1894. godine, isti je pojasnio da kompletni ciklus juga traje 24.000 godina i da se sastoji od uzlaznog ciklusa od 12.000 godina, kada se ljudska vrlina postepeno uvećava, i silaznog ciklusa od 12.000 godina u kome se vrlina postepeno umanjuje. Dakle, nakon što završimo 12.000 godišnji uzlazni ciklus od Kali Juge do Satja Juge, sekvenca se preokreće, i počinje silazni ciklus od 12.000 godina koji kreće od Satja Juge ka Kali Jugi. Juktešvar navodi da svaki od ovih perioda od 12.000 godina donosi potpunu promjenu kako spolja u materijalnom svetu, tako i iznutra u intelektualnom ili električnom svetu, kako ga naziva, i naziva se jednim od Dajeva Juga ili električni par. Sad, ovo su neki izrazi koji potiču iz njegove knjige. Inače, trajanje kompletnog ciklusa Juge, znači Čatur Juge, od 24.000 godina, blisko je približno velikoj godini ili precesiji ekinoksa u trajanju od 25.765 godina, što je vreme potrebno Suncu da precesira, to je da se kreće unazad kroz 12 zodijačkih sazvežđa, znači da napravi ceo krug. Zanimljivo je da Surya Siddhanta navodi vrednost od 54 lučne sekunde godišnje za precesiju, to jest za ajanamšu, u odnosu na trenutnu vrednost koja iznosi 50,29 lučnih sekundi godišnje. Sad, ovo sve može da se prevodi u precesijsku godinu koju navodi Juktešvar, koja iznosi 24.000 godina. To znači da trenutna posmatrana vrednost precesije može jednostavno biti i privremeno odstupanje od neke srednje vrednosti. Ipak su velike brojke ovdje u pitanju. Koncept koji naglašava ovdje Šri Juktešvar, uzlaznog i opadajućeg ciklusa juga, još uvek preovlađuje među budistima i džainistima, a džainisti veruju da potpuni vremenski ciklus koji nazivaju Kala čakra ima progresivnu i regresivnu polovinu. Ova dva poluciklusa slede jedan za drugim u neprekinutom nizu za večnost, baš kao ciklusi dana i noći ili rastući i opadajući mesec. Ali mi još uvek ne znamo kada je počela juga. Imamo teoriju, juge su možda istog trajanja, ali opet ne znamo kada je počela. Ceo ciklus Kali Juga približno jednak velikoj godini, to jest ciklusu Sunca u precesiji kroz zodijačka sazvežđa, svih 12 koji iznosi oko 24.000 godina. Sad, originalni Juga ciklus je možda kodiran u indijskom tropskom kalendaru koji se naziva Saptariši kalendar. Po navodima Bibudev Misre, indijskog istraživača i naučnika, Saptariši kalendar drevne Indije zasnovan je na precesiji ravnodnevice, dakle na velikoj godini. I u pitanju je tropski indijski zodijak, gde je stopa precesije jednaka jednom lučnom stepenu za 100 ljudskih godina. Izraz Saptariši odnosi se na 7 rišija ili 7 mudraca koji predstavljaju 7 zvezda sazvežđa velikog medveda. Oni se smatraju prosvetljenim rišijima koji se pojavljuju na početku svake juge kako bi širili zakone civilizacije.
to je priča po legendi. Inače, Čatur Juga ili veliki ciklus je kodiran u Saptariši kalendaru i korišćen je u velikoj meri tokom perioda Maurija u 4. veku pre nove ere. I još uvek je u upotrebi u nekim delovima Indije. Saptariši kalendar kao starija verzija Purana otpočinje sa merenjem vremena dolaskom 7 rišija 6676. godine pre nove ere. U stvari ovaj kalendar predstavlja zabeleženu hronologiju kraljeva Bharata od pomenute 6676. godine pre nove ere. Dakle, Saptariši kalendar koji se koristi u Indiji imao je ciklus od 2700 godina i kaže se da sazvežđe Velikog medveda ostaje 100 godina u svakoj od 27 nakšatri, to su mesečeva boravišta ili mesečeve stanice, što daje taj ciklus od tih 2700 godina. Ovaj ciklus od 2700 godina se također naziva Saptariši era ili Saptariši Juga. I čini se da je originalna doktrina ciklusa Juge zapravo vrlo jednostavna. Dakle, ovaj drevni Saptariši kalendar, ova alternativna teorija također sugeriše da su Juge mnogo kraće, od kojih svaka traje samo 2700 godina sa 300-godišnjim prelaznim periodom između njih. I ukoliko ovaj princip od 2700 godina primjenimo u slučaju Juga i ako imaju jednako trajanje, dolazimo do broja 10.800 godina, koliko traje velika Heraklitova godina u helenskoj tradiciji. Ovo jasno ukazuje da je osnova ciklusa svetskog doba i u staroj Indiji u Bharatu i u Antici na našim prostorima bio Saptariši kalendar. Zatim dodavanjem 300 godina perioda tranzicije između sve 4 juge, dobijamo 4 juge puta 300, 1200 godina. Dodamo 10.800, 1200 godina, dobijamo šta? 12.000 godina. Početnu godinu praćenja Juga od 12.676. godine pre nove ere, što je opet više od 14.500 godina pre našeg današnjeg vremena. Tokom ovog perioda konstelacija Velikog medveda bila je ušravana na kšatri. I fascinantno je pomenuti da Veliki medved pod navodima Saptariši kalendara napreduje za 3 nakšatre u svakoj jugi zbog uključivanja 300-godišnjeg prelaznog perioda. Ovo se opet lepo slaže i sa vedskom tradicijom jer Mahabharata pominje da je u drevnim vremenima Šravana nakšatra bila počestvovana sa prvim mestom u ciklusu nakšatri. Ceo ciklus juga traje ukupno 24.000 godina, pri čemu svaka juga traje 3.000 godina po ovom kalendaru. U okviru 24.000 godina, dakle, treba razlikovati dva glavna ciklusa koji smo već negde pomenuli ranije, po Šri i Jukteš. Ovaj vremenski ciklus možete posmatrati kao sinusni talas i taj sinusni talas se neprestano kreće u nekom drugom ciklusu, mnogo većem, što je i više dimenzionalni prikaz gde se vreme može razumeti i kao spirala, u spirali. Ovo odgovara i načinu na koji se i planete kreću, znači grahe koje se kreću oko sunca, to je Surje ili Atmana. Kako nam sve ovo deluje? Zaista deluje kao jedan pravi roller coaster univerzuma. I uronimo sad dublje u vremensku liniju ciklusa juga zasnovanu na Saptariši kalendaru. Prema ovom tumačenju predviđeno je da se Kali Juga u svom punom rastućem izrazu da će prestati, da će se završiti 2025. godine, otvarajući put za 300-godišnji prelazni period koji će nas uvesti u Dvapara Jugu. Prema ovoj vremenskoj liniji, oko 3676. godine pre nove ere otpočeo je period Kali Juge u ciklusu pada. Ovo je bitno da razumete. Oko 676. godine pre nove ere počinje druga polovina velikog čatur ciklusa od 12.000 godina, znači uzdizanje, to predstavlja rastući ciklus, te vidimo da počinje sa dna i da se kreće ka vrhu od Kali Juge do Satja Juge. I što je iznenađujuće, ova trenutna rastuća Kali Juga, narode, treba da se završi ulaskom u 2025. godinu. Po Saptariši kalendaru je tako. Dakle, po ovom kalendaru posljednjih 2700 godina prolazili smo kroz rastuću Kali Jugu koja bi trebalo da se završi naredne godine. Ovo je jedna zaista uzbudljiva perspektiva i očekuje se da će se puna manifestacija sljedeće juge
uzlazne dva parajuge desiti 2325. godine nakon prelaznog tranzitnog perioda od 300 godina. Dakle, uzlaznu dva parajugu će potom naslediti dve naredne juge, uzlazna treta juga i uzlazna satja juga, koje zajedno zaokružuju rastući ciklus od 12.000 godina. Ovaj prelazni period, kada gledamo uopšte ove juge, predstavljaju i kao i neke nezgodne tinejdžerske godine univerzuma, gde se sve menja, gde ima puno i prevrata i niko ne zna šta može da očekuje. To može biti i vreme rasta i promena, ponekad i haosa, ali i vreme potencijala i novih početaka. Tako se univerzum u tom nekom prelaznom periodu izražava na taj način u odnosu na nas ljude, dakle sazrevamo. Dakle, narode, po teoriji zasnovanoj na Sapta Rishi kalendaru postoji 300-godišnji prelazni period između svake juge, a to znači da će period nakon 2025. godine po Sapta Rishi kalendaru biti podeljen u dve faze. Znači imat ćemo sumrak Kali juge od 2025. do 2175. što je opet neko vreme preokreta i kolapsa zastarelih sistema u kome se mi trenutno nalazimo. Znači, narode, ovo je nešto više pozitivno nego što je negativno. Znači, mi idemo ka tome po Sapta Rishi kalendaru. Idemo ka čemu? Ka svetlosti, ka znanju, ka istini. A drugi period koji predstavlja zoru dva parajuge je period od 2175. do 2325. što je pojava novih duhovno razvijenih filozofija i načina života. Dakle, narode, ovo je pozitivno. Iz ugla Sapta Rishi kalendara mi zaista evoluiramo i idemo ka boljim danima. I to je nezaustavljivo. Dakle, narode, šta da mislimo, da li smo u Kali jugi i da li izlazimo iz nje? Da li je to samo metafora za večnu borbu između svetlosti i tame u nama? Odgovor nije ni crn ni beo, ali šta sve ovo znači za nas danas? Neke duhovne vođe tvrde da smo u prelaznom periodu. Neki čak kažu da smo odavno izašli iz Kali juge, dok drugi veruju da je Kali juga tek na svom početku. Bilo da prihvatimo tradicionalni pogled na veoma dugu Kali jugu od 432.000 godina ili ovaj alternativni kraći ciklus po Sapta Rishi kalendaru, da se Kali juga završava 2025. godine, poruka je jasna. Živimo u vremenu velikih i turbulentnih, dubokih promjena. Ali evo jedne perspektive koja bi vas mogla oduševiti. Šta ako Kali juga nije samo propast i tama? Jer neki duhovni učitelji sugerišu da je to zapravo vreme velikih prilika. Kako god, meni lično zvuči da smo pri kraju rastuće Kali juge i da ulazimo u prelazni period koji nas priprema za svetliju dva parajugu, a ne za satja jugu, ne za zlatno vreme. Ne nadajte se tome, jer ne možemo skočiti sa niskog nivoa svesti ka visokom. Dakle, ulazimo u godine pročišćenja, pripremu ulaska u dva parajugu. Možda je ova rastuća Kali juga i poziv na akciju, poziv za svakog od nas da postane to svetlo, jer i to tako naizgled malo svetlo sija jako u tami. Bez obzira da li smo u Kali jugi ili ne, jedno je jasno. Moć da oblikujemo svoj i ovaj svet zapravo gde leži? Pa leži u našim rukama. A lično posmatrajući, nalazim da je više nego evidentno na osnovu informacija do kojih sam došla svojim nekim ličnim istraživačkim radom, da se nalazimo na pragu tranzicije ka boljim vremenima. Ta promjena ka boljem zavisi zaista od svakoga od nas ponaosob. Brojni su ljudi koji su ispred nas i koji nam pokazuju svojom svetlošću i svojim primjerom kuda treba ići. I mi također imamo tu priliku, ali i odgovornost da pokažemo drugima svojim primjerom. Kako se približavamo u 2025. godini, energije će se intenzivirati i ja verujem da vi to zaista i osjećate. Dakle, očekujemo i veliku promjenu u društvu, okruženju i naravno u nama samima. Vreme je za buđenje, a mnogi će i osjetiti poziv da se podignu i da preduzmu neku akciju. Ne radi se samo o ličnom rastu, narode, ovdje se radi o kolektivnoj evoluciji, kolektivnoj svesti planete Zemlje. Pa šta je to što mi ovdje sad možemo konkretno da uradimo? Osnovno je i potrebno je da svako za sebe postane ta promjena koju želi da vidi. Uključite se u dela ljubaznosti, tolerancije, širite ljubav i promovišite razumevanje. Svet vapi za ljubavlju i saosjećanjem, svet vapi za vrlinom i moralom, svet vapi za time, a ne za podelama.
Svaki čin ljubaznosti, svaki trenutak pažnje, svaki korak ka boljem razumevanju sebe i drugih, to su prave alatke, pravo oružje protiv tame. Negujte lične vrline, negujte vašu otpornost u suočavanju sa izazovima, doprinosite društvu, radite na suosjećanju, razumevanju, tražite istinu, znanje, informacije i pozdravite svaku priliku za duhovni rast bez obzira na poteškoće. Kada ćete biti to što jeste, ako ne baš sada kada je to potrebno? Nemojte se stideti sebe. Budite hrabri, izrazite to što jeste. Ovo vam je princip sad ili nikad. Radite na pozitivnim promjenama, bez obzira na tamne boje ovog kosmičkog doba u kome se nalazimo. Unesite vaše svetle boje. I ne brinite ako ne možete da predvidite sva moguća dešavanja i ako vam budućnost izgleda mutno i nesigurno, već je važno da se vi pripremite i mentalno i emocionalno. Opremite se znanjem, okružite se ljudima koji vas podržavaju, ostanite prizemljeni, svesni dešavanja i pozitivni. Što ste više usresređeni, usidreni, bolje ćete prihvatiti oluju i bolje ćete razumjeti šta se dešava u vama i oko vas. Prihvatite i tu neizvesnost otvorenog srca i uma. Budućnost nije urezana u kamenu. To je platno koje čeka da vi naslikate vašim vizijama. I bilo da smo na kraju Kali Juge ili u njenom početku, imamo moć da stvorimo svetlost u toj tami, da pronađemo jedinstvo u podeli i da duhovno značajno napredujemo. A ova Kali Juga, kao i mnogi duhovni koncepti, služi kao gledalo za samoposmatranje i društvenu analizu. Umjesto da se plašimo Kali Juge, iskoristimo ovo saznanje da inspirišemo pozitivne promjene u sebi i svijetu oko nas. Čak i u najmračnijem dobu imamo moć da budemo svetionik za druge. I za kraj, možda srpski kalendar nudi istinu o ovim jugama i o Kali Jugi. To tek treba istražiti. Ako ste uživali u ovom putovanju kroz vreme, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da ga podelite sa prijateljima koji vole ovakve tematike. Također zapratite Ganiša kanal kako bi ostali informisani u narednim zanimljivim i poučnim objavama. A uskoro ću objaviti nove sadržaje kao što su i prognoza za narednu godinu, 2025. I šta nas to očekuju u godini Marsa i naravno za sve vaše mesečeve znake i podznake po Đotišu. Do sljedećeg puta ostanite otvoreni, hrabri, neutralni, ostanite ljubazni i pitomi i ponajviše čuvajte tu svoju najsvetliju sveću, to malo, a tako jako svetlo koje vam je dato na čuvanje u doba vetrova. Vaša Jelena.